luhutna. Hurian na hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus, tapuji matuhata marede sia buku ede nomor 10 sada ayat sada 2 di ayat 5 rap hita jongjong. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia natumo palangit do tanoon. Amin. Edehon hamuma di Jahoba ede nai baru, ainunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga di papotohon Jahoba hatuaonna, nunga di papataribana hati goranna di adopan ni akka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata suruh matodi parbadia turohanami. Asa tarapul situ turohanami marhite-hite haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus.
Jala asalam ganda hapor siaon nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong huingot hami, nahehedoho muse, sian namate songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amen. Marede mahita. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik na parjolo sahat rodi patik pasapuluhon rodi lapatanna. Songonon madidok. Ahu do Jahoba debatam ninna debata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna. Aihona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari maulahamuna sa si ulaonmu, alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dinaono mari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen nari pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba di batam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unakko manakko. Patik pasiahon, unakko olo makatidakon hata na sotutu maralohod dongamu jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringo tu patik na sapului. Odo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata. Pargogo na sohatu dosan jala pardimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka na sogoroha diau, alai, asi dorohaku diaka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha diau, nasa na mga laosi patiki, imasahat na, atong rap mahita mangindogogo laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar to patik mi. Amen. Marede mahita.
matopoti madosa tatuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha dang lomorohami dahamatean ni pardosa mulak manian parjahat itu madikot dalana asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i ubahen hupangido hami sai sudah timatorutorum asa unang mangonai betu hami sai sesa sudah dosa nami asa mangolu hami di bagasan asi ni roham sai pargugoi hami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga taringo Tuhan sesani dosata Roma hamu tuahu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehova tung surarara dosa muna songon abit bunga dabdab botar do bahenokku songon itak nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse hasangapon madi debata nadi gijang amin. Marede mahita. Tabegema turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Matius bidu 15 mamuka maisian ayat 2 sahat rodi ayat 20 tajahama marsikat soring. Podani Tuhan Yesus maralohon patik-patik ni napinahat ni halak parise. Di pasangap pamangan ni bangso odo ahu, alayang gorohana sida daudo sianau. Laos di jou natoropi tujolona, di dogma tunasida, tangi jala para tehtehon hamuma. Dungi didapoton aka sisian nama ibana nin nama dibotohodo tahe naung targasip aka parise ubege hata odeng pasobuhamu manasida aka partogi nama pitung donasida manogu nama pitung alai molo nalonap manogu nama pitung targodung donasida puasa. Jadi didok Yesus mak tong doso marroha nang hamu
kahata alai akan naruar sian pamangan sian roha doi hehe lausido mangaramuni jolmai. Akaido na mangaramuni jolma alai dada ramun jolma anggo mangan so marburi ima sahatna martua ma akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita. Tidakon mahata haporsiaw tai songon nahina tidakon idongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon si Maria na gabe-gabea siaton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghumon ni silatus na mate tarpajal do ibana di haupi silam na tua tubanua torudung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundrul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu dosogo daging ni halak na mate dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Tabegema korsian punguan inahana.
ABG matik ting na masa di mingguta nasa mingguon. Shalom. Hurian itu hatah manami inanami haanggi pinaribot. Tabege jala tapehutihu mati ting Minggu 20 April 2024. Na perjulu Gowarni Minggu ta sadarion ima minggu kantate edehon hamuma di Jahoba edde nai baru. Dohot topik minggu ikom memuji-muji Jahoba do akka na uso-uso di ibana. Na paduahon titing na meragam sada pedidion na bedia sadarion minggu tanggal 20 April 2024 di perminggu pukul 10 sadawib di patupado pedidion na bedia tuli mahala yanakon ni huriata ima sada Aksal Benjamin Sihaloho 2 Claretta Aurora Marpaung 3 Gwen Margaret Isi Sianipar 4 Eleanor Gwen Yerin Nababan 5 Kuyana Sari Parhusip 2 Padidion namagodang dohot makatidakon haporseaon sadariom minggu tanggal 20 April 2024 di perminggu pukul 10 di patupado ulau padidion namagodang dohot makatidakon haporseaon tu sahalak ima Arlinton Lim. Tulu pengobatan gratis sadariom minggu tanggal 20 April 2024 memuka pukul 8 saat pukul 10 WIB maringana di lapangan parkir gereja di patupado pengobatan dohot pemeriksaan kesehatan gratis na dikoordinir ni Dewan Diakoni Huria saya di pasu-pasu tuhat tama ulau ni 4 pasaha tohonan situa pos permingguan Jayanti sadariom minggu tanggal 20 April 2024 pukul siawib di patupado pasaha tohonan tua pak hala calo situa nang madohoti pabohalion hurang lebih 2 tahun do mutusi di paborha huriatta do utusan kor perhalado ama doho pengurus perhamanggion perhalado manang pempe laho madohoti ulau ni 5 sermon pengulan agok tiki HGBP distrik 20 Sada Banten di hari Senin tanggal 20 sia April 2024 pukul 10 Sada WIB di patupado sermon pengulan agok tiki HGBP distrik 20 Sada Banten maringanan di kantor distrik onom rapot perhalado partohonan di hari Rabu tanggal 1 Mei 2024 memuka pukul 10 WIB maringana di gereja di patupado rapat perhalado partohonan doh agenda periodisasi obar tututingon di pangidohom matu sude perhalado partohonan HKBP Tangerang Kota laho madohoti rapoti pitu pangucak konon perhobas huria di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 di permingguan pukul 10 sadawib di patupado pangucak konon perhobas huria tu pengurus naung terpilih periode tahun 2024-2020 walu pertangyangan seksi perempuan di hari Kamis tanggal 2 Mei 2024 pukul 10 WIB di patupado pertangyangan seksi perempuan maringana di gereja obar tututingon ni pangido matu sude punguan ina Kamis ina Maria ina Hanna doh sude perempuan siaganu wik asamad dohoti pertangyangani nama kobasi ima perempuan sianwi tulupulu patupakor punguan ina Hanna doh patupahon konsumsi ima sianwi tulupulu pitu wik sada wik dua dohot wik tulu sia permingguan minggu keluarga di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 di patu pahuriat tado permingguan minggu keluarga di ganuk permingguan
jala di patu pado papungu pelian keluarga merite amplop naung di parade huriata tuganup keluarga imalaho persiapan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu rap sahudulam ma nasa keluarga tapasahak ma pelia sada A dohok sada B adorang sejamita jala pelia 2 dohok pelia keluarga merite amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita 10 JR anak Sidi di hari Sabtu tanggal 4 Mei 2024 di patu pado JR tu sude perguru malua maringana di gereja masuk pukul 10 Pak Wib di pangidohot tu sude perguru malua asa paradeho diri dohok denggan 10 sada punguan Ina Deborah. Nah di hari Kamis tanggal 25 April 2024 nunga di pajongjong sada punguan Ina di HKBP Tangerang Kota Iman Amargoar punguan Ina Deborah pengurus naung terpilit jala dilantik Ima ketua Nyonya Roida TM Riris Siregar Borusi Majutak sekretaris Nonya Anna Margareta Uli Aritonang Boru Lubetobing bendahara Nonya Diana Flora Yenni Turnip Boru Sinabutar saya di pasu-pasu Tuhan ma punguanon tujulanon hobar tutitingon ni pangidoh ma tusude parapuan na olo mabuka roh Allah melayani Tuhan asa bergabung tu punguan Ina Deborah 12 titing pabagason titing perjolo nang majalo pasu-pasu pabagason ma Alpanus Padiangan anak niamang Victor Padiangan nahinan doha inang Martaria Hutagalung ruas HKBP Poriaha Jai Resort Immanuel Distrik Sia Sibolga Tapteng Nias doha Orwana Sri Yahuni Lubatobing Boruni Amang Rudi Lubatobing nahinan doha inang Ruth Simorakir nahinan ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota naung majalo pertupulun na dari Rabu tanggal 24 April 2024 di gereja HKBP Poriaha Jai Resort Immanuel pamasu-masuat di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 sada Mei 2024 di gereja HKBP Poriaha Jai Resort Immanuel 10 tolu nasorang di basa-basa waktu hatta dosa dana boru di keluarga ni Amata Alex Simangusong doha inang Windah Yanti Sitijak na di hari Rabu tanggal 24 April 2024 di WI 10 walu NRJ 20 sada tolu walu hipas donatoras rap danaki 14 ruas napidda mamukka sadario minggu 20 April 2024 nunga pidda huria keluarga A Amang Sandrio Mangasi Parapat doha inang Maria Magdalena Pareaka Putri Nadeak Sianwi Tolu tu HKBP Kedaung Resort Salembaran Distrik 21 Banten B Amang Apandi Pangaruhum Jayakin Situmorang doha inang Anastasia Rati Melpana Sidauruk rap doho 2 halak yanak konna Sianwi 24 tu HKBP Razek Sukatani Resok Kutabumi Distrik 21 Banten C Amang Amre Santo Raja Guguk doho inang Healthy Provinsi Silitonga rap doho sahala yanak konna Sianwi 35 tu HKBP Razek Asri Resok Kutabumi Distrik 21 Banten 15 Piket bulanan bulan Mei 2024 Ima Amang Pendeta Maridup Purba MTH 16 ucapan selamat full timer perhalado doh sude ruas ni huria pasahaton A selama ulang tahun hatutubu doh ulang tahun pardonga sarepeon tu sude ruas ni huria nama ulang tahun di bagasa minggon anggia ma gajang umur hipas pematang jala tugu haporseaon di bagas Tuhani B tu sude akaruas na di bagasa persahiton
anggia ma dilio tuhatta hahe pason. Songoni ma titing dimingkutta sedarion dia katiting nasosisa hok kami boy ma tazaha di buku acara digital meluadongak kena hurang takas di panurato doho di pajahaun boy ma di patakas tu parhalado di wiktabe manang tu sekretariat di gereja di tiki jam kerja sai di paso-paso tu hatta ma pakko basion ni huriatta jala di paso-paso manang parhalado doho ruas lahu patu pahon akau lau di huria bai sangap di gor ni tu hatta horas tabigi makorsian NHKBP Transiamus.
Tapuji matuhata sian buku ede nomor 587. Laus tapasahat ma pelean sada A sada B marede mahita. Maaf, masih ada rupanya kor. Dilanjut oleh kor NHKBP.
Tapu jima tuhata, marede mahita sia buku ede 587, laos tapasahat mapelean sada A, sada B. Marede mahita.
Dame ni debatana sumurung sian salhu naroha. I mana mangaramo hati-hati doh pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi salhuna. Inangamang haanggi pinaribot. Barita nauli mamakulini hita. Di minggu kantate sadarion 5 minggu ede. Tersurat do di Psalme 22 ayat 26 sahro di ayat 32 manak mata pahut-ihut songono ma hatana asahodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga di huria nariai gararokku ma'aka baga-bagaku di julun yakka namaka biari ibana say mangat dosugot akka nadangoli jala butongan ikom mamuji-muji Jehovah doaka nauso-uso di ibana say humitsa doro hamuna saliling-lilingna ingoton ni isi niliap portibiom mai gabe mulak manasida tu Jehovah jala marsoba tu jolom dosugot sudiaka marga ni parbigu ai Jehovah dona punah harajaun jala panggonggom diaka parbigu mangan jala marsoba dosugo sudiaka naguk nahum di tanaon marsinggang tujulona dosugo sudiaka namarsikor ro di namati gasing saya dong do pinopar ni manusia na mangulu ibana akan manaringoti Tuhani tu pinoparna sugut rodo akan asida sugut menjamitahon hati goranna tuhalak na sorang muse pabua ibana do pasuton olak lima sahakna marnida makilala doh makamulatehon sada hal nama sirerai na duyak kamang doh inang dingulu ni na porsea marnida do parpesalmen taringot di pabahin ni Jehovah dingulu ni portibion di palua do nang jolmai diring-iring di togu jala di paso-paso makilalado parpesalmen nang dingulu na sadiri pabua Jehovah do namarmudu ibana paluahun ibana sian akka namasa nabui mamusahosa alai daktuk pamate todi makilalado ibana uas mardonga Jehovah dang mangudu ibana Jehovah do haposanna ido adorak suturpuko di do ibana tong di biduon sai jamita honok kumagwar mutu akka hanggiku jala pujiok kumaho di tonga-tonga ni huria na marluhuti di ayat 20 tulu ayat adorak suturpukon sai jamita honok kumagwar mutu akka hanggiku totunong makilalado ibana disi di boti ibana di kabasa ni Jehovah di nguluna jala idu si barita hononna ido tok-tok si halas sononna alani dihamlatehom dinatuk ibana marnida dinatuk ibana makilala dihamulatehom bahasa nyodol kono namanginang boy do jolma marnida ledang makilala boy diida do nama sai alai dang digilala agia tang diboto manangaha songo di situ huni ulaon tu dia do punni sada sitaringotan diida do jong-jong donga disi alai dang digilala buharo pakilala ni dongani diida do inata nunga sailoja lau mangurus dak danak alai song kita amau nak seolo do polisi taida tahe karena yang membuat terdiri maju perjoloon daungat ya tonggo tauruskan manang didahamudu inang loja do akka amai alai polisi boto kamu alai budu alai dianggap kamu super sekali do akka amai super ujunga gabe atau emak dus sude olor tahe songoni unang mamasa
Sapala na taida tahilala. Ayarong gujol maharwa tong na makilala nakso di ida. Adong. Dihilala pakilala ni donganna. Dihilala pakilala ni gelenga. Nakpidaw marsikola. Nakso di ida mata, di ida roha. Diboto. Ala dihilala mulo de mampe dak danahi di siadawan iturbudo diboto inong. Biasa nak kainong gu torilalado. Awrak sehat do haro burutan bang bah telepojo. Terbiasa doi. Nakso di ida dihilala. Alai unang digada-gadai. Jadi ruhut nama cargado nama nida makilala doh makam latehon. Dia mana di ida ni parpesalmen jahuba do karorowan ni puji-pujian. Dia mana ni ida ni parpesalmen mangat do sogot aka nadanguli jala butongan ninna. Dia ma nani ida ni parpesalmen ingoton ni isi ni dia pertibiom mai gabe mula nasida tu jahoba di bereng. Dia visioner halak dapur siai dak kolam mernida bena di jolo na sabing. Alai di ida do sian na jolo pabahen ni jahoba tu ibana dohot nanaing jaloon na muse hobar tu partikian no aing. Budi bereng. Kan hidup yang namasa molo langsung pitok kada terdiri ake kopung. Kopung naron nang ison. Hamu do mabet terdiri akka ama nama buang gelengon nak terdiri na julu. Sonare nga binasida mabet terdiri. Tak kulang guar balgabe alai memang benar-benar bertanggung jawab. Son nabi nuam munai. Jadi tidak disudi. Jala sangat relevan bido nak turpukon. Adidok di ayat na 30 sadai saya adong do pinoper ni manusia na mangului bana akka na manaringoti Tuhani tu pinoparna sogut. Jadi secara turun temurun. Ada tu mungkin marminggu hita di sosonari yang goso na dituriat to nak kau pukta bohado riko na martangiangkan riko na martuhani bidu dah. Mulai sia-sia hete-hete kon nakadonga sabuna pasugi nakadonga na seorang iso. Riko ina martuhani. Dua pimanak tulu halak dipukka na martangyangi. Dua tulu halak dipukka huriyai. Dua tulu halak rak madok mauliate di tonga-tonga ni huriyai. Gabi bugi mehita sonari songonon. Songonon marpungu. Mulu buka besok narong kusa dapat dokat digurit di medsos di dok songonon nak boto mga napapadapot tato son ayak kasituai do mabuka huriai jadi holanda sida madisih ninna holadak situju akamang inak situa di sona ke sudah do ruas ni huria di medsos son surat ton jala di medsos ni huria gawi marsuali ma kadongani alayarong guna malo mandokon daong dah. Sudi do ruas parhalado situa na mek na magudang na niloas ni Tuhani pajong jokon bagas joro. Adak sudi buy pajong jong bagas joro kan? Hari raja di Israel dak sudi diloas. Tangi loas Tuhani sudi. Aladiko sudi do makam latehon. Jala huriai milik ni Tuhan do. Napuna ni Jahoba do huriai. Alai rasa memiliki konarong do dihita. Besong bicara ni miliki Jahoba le rasa memiliki. Arong go ya songonon inatai dok matua matana. Ala tinggal di hujabu ni inonga. Manang nabohama perlakuan di botona tu inatau enggak besongon na urang dinggan ala dingani botona Jawa Karawa. Bukan habis jabuku do di sodo dau seorang ale songono mapaban ibo tokon ngamuli mana tumar kana asing ale tinggal di jabui ale dipengok amat taima tohoro ho seorang di son ale nang napunamon ale ku jagamu doon ikom memiliki do di son ale dang bodo honomu milik mon enak punani hula-hulam doon molo di luas so manginganyo sonari ba hamlate homai do denggan. Jadi nakso napunasa alai rasa memiliki gabe do denggan. Gabe dang masa biungut-ungut, gabe akan denggan nama dipikiri, na denggan nama diulahon. Nang namar huriai bisongoni do.
Songoni duna marhuria. Akan ada luar biasa dun mai ngakamanginang budak danak tebuat terdidi. Nah, tapi berbeda dun terdidi di hitam sipata dok na dison. Ya mulai saat terdidi di buana torasna do poso oni do kanedi betul dah ngadong dedion. Hale butuh hamu mah hola tiki terdidi dudak danak ruamonga. Ujungnya gak terbalik kok di bawah poso do na torasnaon. Gitu. Jeruk saya terdiri, nak terdiri dia matai. Ayat kita terdiri dotong di buan. Anggo hamuna lima nontong goroake. Bekur dia kita bapak taruh ke sekolah minggu nangi. Aduh ngono cukup nih. Jadilah suami siaga indah bapak yang baik. Ngapola mangarat tuh kita tuh pangarat tuh anon. Ngapola itangnya kok kita sabuna besugit. Ngapola ro si wotar matain aja dulu. Na susasuku dohot titei maboberita nauli tu hita di Tanah Batak. Arong ko na marutak kosa mate. Tamu lah tiyo masing rohani Tuhani di hita. Mulung pawi sangat itu pangarat Tuhan sunang merpung songonot torop. Kamu lihat ya di Tuhan. Lam gadda las ni roha, lam gadda pos ni roha. Lam taturiat ton akan ading ganito gelekta. Pabay ni Jehovah di ngoluta. Ido diturpukod di dok. Saya dok pinopar ni manusia na mangului ba na akka na manaringoti Tuhani tu pinopar na. Khobar do tu 5 musaw no may 20 tulwi. Di na makatai Jehovah tu bangsoy. Asaw nang lupa diri songono di dok. Tuksura suku-sukunon ni anak muhosogot songonon. Dia do permulaan nyaka panidangion. Aturan do uhum akan atinonahon ni Jehovah de patatai Tuhamu. Jadi dohonom muna matuakka anakmu. Hatu bandi si parao do hami na jolo di Mesir gabi ditogihon Jehovah hami ruar sian Mesir marhiti siat tangan nagugu. Jala di bahai Jehovah do tadda do talongangan akka nabulun jala narat di Mesir. Tu si parao do tu saddo isini bagas ni adopan nami. Alayang gohami ditogihon ibana do ruar siani asa buanon na hami masuk. Jalalihonon na tu hami tano naung niwarihon na tuopu nami. Kita may masa doon. Jalalihonon na tu hami tano na niwarihon na. Yang dijanjikan Tuhan. Tempat tinggal, tanah, rumah. Ikut turiat tonot todoi. Tugeleng niba, tugeleng muna na Jehovah. Bayi taman yang mamereng ake. Masa hati tatu tangerang ko taon. Hiaru tahuti tano sa meter sakitana sarong inganat taison. Batu duhamu maju tuau nau kya makuti tano. Dihuti tano sa hirang sarong ingana membangun rumah. Hiaru hamu makuti huti pitu sabuna pasugit sa hatu tangerangon. Adong gunung mukuti sarong do pitu ni zabunami hubua majobah hinnakan adong go hiaro hamu makuti huti bangku ni gereja sakitan satu Tangerangon daw ngalay gabi adong go sediron sa Tuhan hido hiado hamu mabuan sira nang gua pala sa kilo doh boras nang gua pala sanggomak sakitaan. Adonggo akan na sederhana itu dangarok tebuan soholar rohatta hapor siahota holokta na sinuaton itu hani gabi boy berkembang kan sungguh dini na poso nakingan kasaha ulah tohon nami kan jamitahon hatai dinami duna jului nang naik petong gue dinami. Jadi masih tahu dede rotaran siap sunak kimarede, bah, aku sedih loh karena posona roh aku, uli masudion, toho do bunga-bunga ni huria makana alakokan, aledak cukup hanya bunga-bunga ni huria, tapi harus berbuah dan semakin luar biasa. Biar kamu mana nih, 5 tahun naik mana 10 tahun naik, membuat terdiri nama hamudah, amin namu, tapi dah tahu enggak. Dodo dapat sebulung
Adong naposo bulung, adong transiamus. Luar biasa doh. Kita beragam-ragam, tapi saling mengasihi kan. Sangopung wanina yang adong ina dia bawa orang baru. Tidak masalah. Tapi saling mengasihi. Tidak masalah. Asal mau orang adong anon padita najahat, padita perlente, padita pergabus, asal menang aton. Benar-benar siulahun hatan itu hani. Kan itu kan? Ini dotong. Jauh berkang naposo naking biru. Kalau sah nak dijulik, kita biru amang, ya kita biru. Merjas biru aku betulan. Lasu bereng musia maksitu si mangucong isan nakingan. Hola jongjong nang do daro amang jongjong naraku. Luar biasa rupa bani Tuhan itu kita. Didongani asin rohana do kita di ngulut tahun. Om mana si barita honot tatwa kagelek tak. Ada ngadok kape. Nau kubuah kami. Naing gusto mo perpesal menok kami. Gabiolo mabarita ho ni toktong. Hubarita ho kami do denggan. Balgania sinrohani jahubay. Ujung nga gabi bohama na masa di ngulo na sida. Didok duksay mangan akka nadangoli. Jala mamuji-muji jahuba doak ka nausoso di bana. Humit sarohani na sida salinlingin na didok madiak 20 lalu. Ingoton ni liya portibiom may gabi mula manasida tu jahuba. Jala marsoba tu jolom dosogot sude akka margani perbiku. Gabi sudi portibiom manoba jahoba. Ala saya hati dak kunak kadauli nabi nani jahoba ni ngoduta. Saya solhot tu jahoba. Lemma mora bakka didok. Mangan jala marsoba dosogot sude akka naguk nahum di tanon. Marsinggak tu jolona dosogot sudi akka na marsikor. Jadi baik yang makmur dohok na miskin ikom marsoba tu Tuhani. Bakka didok dison sudi akka na marsikor rodi na mati gasing. Saudulu artinya na mati gasingon orang yang tidak sanggup menjaga jiwanya. Tonggo gabi bue porsea tu Tuhani ala asin rohani Tuhani. Akka na mati-mati ne nasotu bemargelok alai gabi dohok mamuji Tuhani. Ima luar biasa na asin rohani Tuhani. Itong-atongan ingolutta kamang do inang. Sudido buwe lau manobay bana. Jala di palua do. Jala di pangido ibana do. Asa paluaw ninang jahuba ibana. Diolowi dui dingoluna. Dung ditangihon ang kasuduk na poso. Pabahenan ni Tuhani. Akiopung ditangihon akay na komuna ma. Utangihon kami akan oposoon. Ajaran nami mamusigil lengon ay marpadad doon kami ma manugunugui. Itu dah sahak manoni tu persikola tu nama ketidak kaporsiaon saat tu nama rumah tangga berkesinambungan luar biasa do bangga ni na tua-tua ro natuari sakuta itu dia hamu terdidi pahopui itu kan pohon amang Tohoropung terdiri pahopui di Tangerang. Na parjolo di dok itu dia mopungnya mamereng dak danahi. Jinak penangubanon songonau dak danak gopiau di nokku. Mamereng dak danahi. Kebanggade. Tang naeteng-eteng maksudna. Perbuwe ni holong, perbuwe ni asiniroka nung ngasopar di pangaratoan. Jalanung ngarok tanggung jawab naik ko mangardoti pese-pese pahoppu nanilehon ni Jahoba. Itu dah. Baru las toro hamopung mamereng nang mabut terdidak ka anak hela paromemono. Las toro hamu lusiamu jo. Mi dato. Au pilas toro hakku. Kusudidu kita malas toro hamu ladong na terdidi. Ala marhiti padidio didok. Holong itu hadwe. Padidion tanda pertobatan ina oke. Padidion tada asin rohani Tuhanido laho pahoton pangaramotionna. Anu nga diramoti hita siya bortian kanido. Duksorak pe diramoti do. Asa terdidi ma poso-poso jarang kusukus songonon. Mulai doktor Jesus peluas matuaru dadanahi unang orehamunin na dokan. Ala yang go prinsip dasar padidionia harus sebetulnya.
bain danak naso mga tusi dope iko buhano terdidi asya tusi di madok manangaha hola tangis dope sada do situhuna adorak so ditadda poso-posoi isi amunga doho inonga nungay ko makaholongi ibana adorak so ditadda poso-posoi Tuhani nunga dihaholongi Tuhani ibana itu sebetulnya asa Tuhan itu tapangidui tapabuwa ma Tuhan na hupangido hamion law marumah tangga na jolo di ilokong si dadanahon hubasaha matuho ajari hami manugunugon asa jol manahaseyahon namarbisuk siyakodoon marhite-hite ho jala marhapateyat ho dari oleh dan untuk Tuhan ay duda diliw tuhi taposo-posoi dabi ko didiom may amo nga do inong nga dumang katidak ko porsyaon ala imana madidion ala niya nung tanggung jawab ikon ajara do gelengon sape mabotoroha tugu-tugu dui dak pasobuon jirak pula perdebat turun amo nga dumang ka porsyaon alay basedido honay jangankan among na akamang do inang unang among nga sadaletenan na di bukuluk kasi porsea di Tuhan Yesus malua do naposona sahalak perwira na porsea di Tuhani bukan orang tuanya ali Tuhan marsahin naposokku di jabuku dung jolo disuruh akan na tua-tua mendapot to Yesus olah roh Yesus tu jolo jauh unang masuk ko Tuhan dak talupa mereka dok mahata sakabahba ayaw mo lo pareta si asi betusan olo do bagari homa dok mahata sakababa asa malum na posokki malum do na posonay alaha porsyaon ni kumadanay lamma ngulu ni danak natoras na marha porsyaon beduda alaya dong gotong na terdidi magudang dung jolo maka tidak ka porsyaon didi adong ganon acara sore di son mama gudang imana jolo diajari mai dia tidak kon ha porsyaon na baru dididi ido terdidi nama gudang dia berlaku do dihita padidion tu poso-poso do padidion tu nama gudang ala unang majotok sapen nang manguli nama dididi kan mana maka tidak ka porsyaon eneng marhasotan nama tamay majo maka tidak ka porsyaon na hinipu manangahapi na hinipu kan dihudus-hudus tonggo ikom membutuhkan energi doi di ibana sa diri nang dia kapangajari malah kunulang nami doi mangajari nang nangopung-opung edak terdiri do piawin na ajara doi dung ni ajaran ni dok maka tidak ka porsyaon dung ima dididi jadi merlaba do ka poso-poso ni nangamang ala budu pe dibuat kamu lau terdiri saunari dak sudi dak danak boy dibuat namong ngai nong terdiri tu bagas joro dak sudi among memiliki waktu na luar biasa alani tiki nama ceding gadoon pola diliot Tuhani aupung podulamu ma podulamu manangit oke. Boy mah hutorutso nake dangi hutorutso maju dangi ido jadi padidion nama diri poso-poso sada anugerah Tuhan doi bui na toras mabuan ido nakingakan jala sangat dirinduho sude jolma manusia do asa na toras na mambuan alaya donggo na sopora na toras na alas wadong be bui do punga manang diri na sadiri alas wadong be na toras na dibawa nibana terdidi. Nato hari terkesar dua audison, kebetulan nato hari ujian lisan persejar sidi. Kebetulan sejabu no balgai dohot.
Sa panok no ti mak baborukon na uzwi ugat ti de pelapin yon. Manang rode luku ba? Hupari di do pion. Hape sa nari nga tumibu sana. Utibu sana wato. Belgamuse. Niluas Tuhan ido ajaran ibana ikon na yung makatidak ko na porsyaon. Sao panok no ti mana senda daw. Di buwan mabunga ditaruhot pinong nga disan. Au hudul dison. Melujong mamusi mana tao. Dili bunga di haol mau. Om madada na zolo na metino ay na magudang. Luar biasa do Tuhan imadongani. Dibulus do sahit, dibulus do jalahya do mago. Di perdalanan. Lahay mardalani tiba-tiba daktarida. Manganggis yaw maluzong itu di dia mangalului. Ali Tuhan nga di dia anak di dia buruki. Lu jauh membaik keamanan kaliling-kaliling. Imalani tarsonggo situ tu di labukku do hudul ibana topu daktarida hudulu itu dia dang tarida hudok matu Tuhan itu tuho matu Tuhan mula mama dapat toni nata kola mula katu nata buti nga malujung-lujung ipudiku inain na buti asa hubo to sa diaro tuk topu pakilalaan songgot ala nama sai alai songgot dotong nang las nirokai nang marhite anak konope gudang dolas nirohan abu peo pemusia ni bana muse alai ingot tamu adong utikini mana jugulan non pasti dotong kan edi jami do burjuan no toruson daw ngolo do mangalo songoni do jol mainak pesipata mangalo toktong go dihaholong itu hani toktong do diliot Tuhani nang asin rohana. Anggus yang mohok miati-hati do sebetulnya ngari asip sudi. Alai ala holong di Tuhani dijaga do hita nak pesipata jugul. Jadi sabar mahmuak kabangan nang dah. Mulu sipatan non dangitangi kau makatai. Aulak ni sia tahu duan nono boy dong anamu makatai. Na benar-benar di bawah kendali manang hatamu. Uluan na dui. Ya Pak, alai sia tahu tu gijang gorahamu mah, ayo jalan. Enggak lah, kami di sini aja, sama kawan aja. Yo ke pesta enggak usah. Alai ulah ni sia tahun, pakai hamu mai, doh dengan biasa na, mulubui rap mah. Unak sapi mar pangiduan anu dadanangi songo pangiduan tidak dana na di medsosi. Kamu cita-citanya jadi apa Inna? Jadi HP, jadi handphone. Kenapa jadi handphone? Karena setiap saat ada di samping papa mama. Yang ulak kape itu di samping inong ngay do among ngay. Danahi dahong. Ujungnya bercita-cita jadi HP. Bau nang mabahaki dah. Bau nang matong. Uwereng mana menguji natuari secara lisan. Sayang gohutu bapa to maniku. Sayang itu rodo iluna. Ya doh jugul tu bapa doh mamon ya. Di ujian lisan natari akasi di irupani. Gak bisa roma tu rohani ba songono maraiba na julu tu natorasi takangiba. Juguliba. Alai sa dihaholongi do. Songoni matakangiba. Alai sa dihaholongi jahu ba do. Hita pinapitakak sa ulak ngay mula-mula hulak peon. Dihaholongi jahu ba do hoina ngamangha ang ipinaribot. Rapon keluarga magkaulawmi. Opung pahopu sudi haanggi pinaribot diramoti do hamu song perpesal menon tamu latehom mai imatai dehon song minggu kan tateon adi dok nakita dehon las ni roha pasangapon Tuhani roha holong nama ngojar laho manged dehoni sadi hari ganu pari ganu borngin unang lupa hodisi akka eddenau muli si pasangap Tuhani nak parhinalewani bain pasangap Tuhani. Jadi budi melalui pangalaho edde pangalaho nadinggan. Budi itu makite edde puji-pujian kor akan dauli ido si pasahatota. Pabuan ok tahilala. Pabuan ok taida. Pabahenan ni Jahoba dihita. Songon parpesal meni. Sauk mai dihamak ka manginang dah kana ulida. Dia kana poso budung.
Songoni tarlumubi di hamu amanami nanami. Na toras ni yanakon na naing buanot ta terdidi. Sa diramoti Tuhani mahamu. Diramoti poso-poso na naing buanot terdidion. Burju togu-togu ommu. Merbisuk nasida. Jala burju songok kamu. Burju marnatoras songok kamu. Burju marnatoras. Burju dong marnatoras. Baru takang ko. Bah, mulu jugul penu dak danahon berarti ido. Iai tasuan idoro. Je mulu jugul dak danahon tau teroro tadaru jugul hianau naraku di bagasan. Ala mulu burju oh tadaru burju hianau. Puji diri hama maguat puji Tuhan mak sehat masudi tahun tapasahak manodoh dengan di bagasan asin rohani Tuhani. Kantate amin mertang yang maita. Ali Tuhan mau lihat rohanami nung dibuka na posomi sida piti asido roham tu sudah bangso mangad dona sida jala bodo gayo marsoba akan sutu madakohian ala dituriat to nakasuduk na tumua tu na poso asido roham gabesar barita nauli sudi portibiom makilalahod dengga basam sahab may dingulu nami di ngulu ni ruas di huriam di hakabi Tangerang Kotaon di perminggu narianon di bagas coroon nang dia kadongan nami narak dohot tamin yang merminggu sian nadau saya ramoti mana sida sudi pelayanan do program di huriamo satu tangamu mah amanami nanamion hanggi pinaribot akan aposo bulung iya nakon na memet saya pasu-pasu Tuhan tardemobi na toras naneng mambuan poso-poso tardidi pasu-pasu ngulu niak kamanami nanamion iring-irik toktong lahu marmudu-mudu akaya nakon nok pinasahak mon di tonga-tonga ni keluarga na sidabi ya nakon haseaon na burju para holong siulu yajar na tora siulu yajarmu si hapo si ho tujuluanon gabi ganda malas ni roha di ngulu ni keluarga di ngulu nami di ngulu ni huriam nang disudi persauran nami sahat tu tangamu masudi dagik to dinami pos dorohanami Tuhan naung disesa hudusan nami mangasaon Kristus Yesus parholongi martangia kami Tuhan amin huhut kita papungu pilihan mared di maita
naik pesahap mahita tu ulaon padidion na badia alanita para di marohata diayak perjulan na marede los jongjong manatoras na mambuah poso-poso tu padidion na badia marede mahita. Alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulom mabuan akka danahon saya si maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargugui manasida mangeahi hanguluan sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin. Atau kamu akadongan nama buat danak sididionon tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibion ninna mandoa kasisianna pode hamu masaluhu bangso didi hamu manasida tu bagasan goarni di bata ama doh anak doh tod di parbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu jalaingok mah sai nadong anakku dohamu ganupari rasi rasaro ajal nihas yang anon manangisi na porsea doho ni didi dapotan hanguluan alai naso porsea honauhum sugut tangok kamu madong hatani natar surat di surat ni si Markus adong mana mabuat danak Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang akka sisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma luasamu maka dana hiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajau ni de mata natutudo nahudohon tuhamu manangi sepe anggo sosongon dana kibana majalo harajau ni de mata dang bongo tibana tusi dungi di haul ma akada danahi dia pehoma tangan natu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo ha porsiaum ne au porsia ngalusiamu mahata nausutonon na parjulu di pangidohamu nuaing di dion akada danahon tu bagasan ni nahina porsiamu na di pangidoro hanami na paduahon beha naono dohamu mamudai anak komunon asa diboto
Jala di huton nasida hatani debata. Na patuluhon. Na olodohamu marsuru nasida tu gereja. Doho tu perguruan ni huria Protestan. Asa gaberuas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasah ma nasida tu debata. Marite-ite padidion na bagiai. Hudul mahamu Romana Toras. Tujulos sarasara. Ali Axel Benjamin Sihaloho. Hudidi maho tu bagasan gowarni debata ama. Doho tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan gowarni tod di perbadia. Amen. Sai diramoti debata maho. Di habobongok mo tu harajaw ni debata. Olak ni onro di saliling-liling na. Amin. Ali Gwen Margaret Isisianipar. Udidi maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni tod di perbadia. Amen. Sai diramoti di bata maho di hababongok mo tu harajaw ni di bata. Olak ni onro di saliling-liling na. Amen. Kianasari. Ali Kianasari parhusip. Hudidi maho tu bagasan goar di bata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tod di perbadia. Amen. Sai diramoti di bata maho di hababongok mo tu harajaw ni di bata. Olak ni onro di saliling-liling na. Amen. Ali Clareta Aurora Marpaung. Udidi maho tu bagasan goar di bata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tod di perbadia. Amen. Sai diramoti di bata maho di hababongok mo tu harajaw ni di bata. Olak ni onro di saliling-liling na. Amen. Ali Eleanor Gwen Ierin Nababan. Udidi maho tu bagasan goar di bata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni tod di perbadia. Amen. Sadiramoti di bata maho di hababongok mo tu harajaw ni di bata. Olak ni onro di saliling-liling na.
Amin. Wartangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ho pasahat tami akka dana ho tuho. Jala di jakoko na sida gabi anak komu. Marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panea di hanguluan na saliling nililing na. Asi maroham doho diakkan atoras sindak danahon. Sai pargugui jala ajari manasida. Manugunugu dak danahot tuho. Asarap nasida taruli diakka artani harajaumu. Amin rim hita jongjong hu mahita marede. Sahak mapiliat tau tuadu pani di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silolehon na dingga do nasaw di basa na mau diutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni Huriam. Doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam tadahami gurang ni silolehom mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumu, say sauk malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hanguluas siapa hari. Sesa madusanami, songo panesanami di dusa ni dongan amardusa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho.
Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homadamena tutodim. Dong na terdidi tujulo mahamu na toras na mabuat terdidi tujulo mahita majalang na sida tujulo mahamu maharuar hita sa baribaw na nun tujulo mahamu amang inang na mabuan poso-poso terdidi jong-jong kamison asa di jalang karwas tujulo namang jong-jong langsung marbaris oke. Iya.